Bindisyon ng siklen nga ibugay sa iya ang imo kaaluhan, kagrasya kag kaalam, agod nga makatapos ang iya pagtuon nga makakuha sa mataas nga kurso. Bindisyon niya ginikanan, kag iya mga tita kag tito nga nagpinan sini nga okasyon, agod nga matigayon ini sa tuig-tuig niya nga birthday, kag makabaton sa malawig nga birthday. Lord, i-bless mo kami tanan, nga makaagom kami sin maayo nga lawas. Amo lamang ang amon ginapangayo sa imo, paagi kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Happy birthday to you. Sapa. Happy birthday. Happy Para sa kanta, oy naman tad mo kanta. Ginuto, kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Loren to.